Myitkyina Jahpawng Chang kaw hpaw ninghtan da ai prat nnan gaw gap ginra hta, kani namhpan tawn jasan sisi hkam la mayu ai masha ni hpe, Oktoba shata kaw nna mying jahpan hkap la sa wa na re lam chye lu ai. Masha amyu hpan nawku hpung n ginhka ai sha, kani namhpan tawn jasan hkam la mayu ai kadai hpe rai tim, Oktoba 11 ya shani kaw nna mying jahpan hkap la sa wa na re hte, December 20 ya shani du hkra shata masum tup, kani namhpan tawn jasan ya na lam re hpe chye lu ai. COVID-19 ana zinli masa hta hkan nna, masha hpe shadawn sharam masat nna hkap la na re hte, mying jahpan shawng bang ai ni hpe ningshawng jaw hkap la na rai nna, kaja nan kani namhpan tawn jasan mayu na, asak 18 ning hpring sai ni hpe hkap la na re lam ndau laika hta shalawm da ai. Kani namhpan tawn jasan hkam la mayu ai ni gaw, tinang a mung chying masat, ginwang up jau, shing n rai hpung magam gun sara sara num ni, pa jasan komiti ni, nawku hpung magam gun ni a madi shadaw lawm ra na re hpe chye lu ai. Prat nnan gaw gap ginra hpe Myitkyina Sara Daw Ginwang, Catholic nawku hpung kawn lai wa sai 2015 ning kaw nna, woi awn hpaw ninghtan da ai re hte, kani namhpan tawn jasan ya ai magam bungli hpe masat yang 15 du hkra galaw sai re hpe chye lu ai.